Libur Lebaran wiadin libur sekolah, pasisi Kuta Badung karajeg wisatawan domestik. Siosan punika pusat oleh-oleh khas Bali taler akeh grauhin wisatawan sane masesanjan ring Bali. Lebaran warsane puniki sinarengan sareng libur sekolah, saha pinaka galah becik majeng keluarga sajeroning malila cita. Sakadi sane kakantenang ring pasisi Kuta. Pinaka genah pariwisata internasional, pasisi Kuta setata akeh karauhin wisatawan. Adi, wisatawan lokal saking Sidoarjo maosang, ipun kasarengin keluarga wantah wau kapertama rauh ka pasisi Kuta, mangda sida ngantenang kaluihan pasisi antuk pasih putih irika. Oh, jarang, Pak. Jarang. Oh, ini mungkin pertama kali mungkin sini. Heeh. Gimana, Pak, kesan-kesannya mungkin wisata di Bali? Bagus lah, Pak. Siosan ring pasisi wisatawan lokal taler akeh rauh ring pusat oleh-oleh khas Bali, sakadi ring pabrik kaos kata-kata sane sering kantos ngocoang macet. Ngarepin macet ring liburan puniki, pengelola nyediaang genah parkir sane sayan jimbar, mawinan nenten kantos ngocoang macet. Jadi kalau kami tidak bisa diwajibkan lagi. Karena kami dulu saja, kami sudah dua kali lipat dari yang dianjurkan oleh Perda. Jadi ini sebetulnya kebajikan saja. Jadi bukan aturan. Jadi ini memang benar-benar karena kami merasa pantas, perlu, mau, mampu, sempat, ikhlas, dan betah membuatnya. Makanya mantap, oke? Ipun ngwewehin satunggal liburan wisatawan sane numbas souvenir nenten wisatawan domestik kemanten, nanging taler saking dura negara. Winata miwah